Dicho esto, encamínase furiosa a la tierra y evoca de la mansión de las tinieblas infernales, donde moran las horribles hermanas, a la calamitosa Alecto, cuyo corazón solo se goza en tristes guerras, en iras, traiciones y atroces crímenes. Su propio padre Plutón, sus mismas tartáreas hermanas aborrecen a este monstruo. Tantas y tan espantosas caras muda, tantas negras sierpes erizan su cuerpo. Con estas palabras la excita Juno. Virgen, hija de la noche, concédeme el favor, propio de ti, ¿qué voy a pedirte? Para que no sucumban mi honor y mi fama en el descrédito, ni logren los troyanos contraer alianza con el rey latino, ni apoderarse de los ítalos confines. Tú puedes armar para la guerra las diestras de los hermanos antes unidos y abrazar en odios las familias. Tú puedes esgrimir contra ellas tus látigos de serpientes y tus teas funerales. Tú tienes 1000 maneras, 1000 artificios para hacer daño. Aguza tu fecundo ingenio, descompón las ajustadas paces, siembra ocasiones de guerra, haz que la juventud anhele y pida y blanda furiosa las armas. Al punto Alecto, henchida del veneno de las górgonas, se dirige primeramente al Lacio y a la excelsa morada del laurentino rey, y penetra hasta el callado aposento de la reina Amata, la cual, con ocasión de la llegada de los teucros y de las bodas de Turno, se consumía en mujeriles congojas e iras. Arrójale la diosa una de las culebras de su cerúlea cabellera y se la clava en lo más hondo de las entrañas, a fin de que, hostigada por ella, alborote con sus furias todo el palacio. Deslízase la víbora por entre las ropas y el terso pecho, revolviéndose sin ser sentida, e infunde por sorpresa en la exaltada reina un espíritu viperino. Ya revuelta en derredor de su cuello, la gran culebra se trueca en collar de oro, ya en larga venda que ciñe sus cabellos, ya se desliza veloz por todos sus miembros. Mientras el primer virus destilado de aquella húmeda ponzoña va inficionando sus sentidos y va el fuego cundiendo a los huesos sin que todavía su alma se haya empapado toda entera en la infausta llama, habla así al rey con dulzura y cual acostumbran las madres, haciendo tiernos lamentos por su hija y por las bodas frigias que se preparan. Y habrías de dar, oh padre, nuestra Lavinia a esos troyanos desterrados. No te dueles de tu hija, ni de ti mismo, ni de su madre, a quien al primer soplo del aquilón dejará abandonada el pérfido, llevándose por el mar la robada virgen. No penetró así en la cedemonia el pastor frigio y se llevó a Helena, hija de Leda, a las ciudades troyanas. ¿Qué se ha hecho de tus sagrados juramentos? ¿Qué de tu antiguo desvelo por los tuyos? ¿Qué de tu palabra, tantas veces empeñada a nuestro deudo Turno? Si desean los latinos un yerno de raza extranjera, si tal es tu firme resolución, y a ella te apremian los mandatos de tu padre Fauno, juzgo que extranjera será toda tierra libre de tu dominio, y así los expresaron los dioses. Y si nos remontamos al primer origen de tu linaje, verás que Turno viene del corazón de Micenas y que cuenta entre sus progenitores a Ínaco y a Acricio. Luego que conoció la inutilidad de estas razones, viendo que el latino perseveraba en su resolución, y cuando hubo cundido al fondo de sus entrañas y penetrado en su cuerpo el veneno de las furias destilado por la serpiente, precipítase la infeliz delirante por toda la ciudad, presa de espantosas visiones. Cual peón saquea impulso del retorcido látigo hacen girar los muchachos en sus juegos, formando un ancho corro en los desocupados atrios, y pasmándose de ver cuál corre de aquí para allá en circulares trechos el tornátil boj batido de la correa, y acelerado por ella en su veloz carrera, tal y no menos rápida se precipita la reina por las ciudades y las indómitas tribus de su pueblo. Y no satisfecha aún, y cual si estuviera poseída del numen de Baco, resuelta a mayor atentado, aguijada de mayores furias, huye a las selvas y esconde a su hija en los frondosos montes para sustraerla al enlace con el troyano y alejar las teas nupciales, dando bramidos, invocándote, oh Baco, y proclamándote único digno de la Virgen, puesto que por ti empuña el blando tirso y se une a los coros que celebran tu gloria y conserva para ti su cabellera consagrada a tu numen. Vuela la fama de este suceso, y arrastradas del mismo modo por la furias todas las madres a buscar nuevos hogares, abandonan sus casas, dando al viento los cuellos y las sueltas cabelleras. Unas llenan el espacio de trémulos alaridos, otras, ceñidas de pieles, esgrimen lanzas rodeadas de pámpanos.
Amata, en medio de ellas, desatentada, blande una tía encendida y canta las bodas de turno con su hija, revolviendo sangrientas miradas. Luego de pronto exclama con torvo acento: Oídme, oh madres latinas. Si aún os queda en los piadosos ánimos algún cariño a la desventurada Amata. Si en algo tenéis vuestros derechos de madres, desataos las vendas del cabello y celebrad orgías conmigo. De esta suerte aguijonea Alecto con los estímulos de Baco a la reina Amata por las selvas y los desiertos de las fieras. Cuando juzgó que ya había atizado bastante los primeros furores, revuelto el palacio y desbaratado los planes del rey latino, alzóse de allí al punto en sus negras alas. Encaminándose a la ciudad del animosos Rútulo, la cual es fama que fundó Dánae, con los colonos acricios cuando la precipitó en aquella playa el impetuoso Noto. Los antiguos la denominaron Ardea, y aún hoy conserva este gran nombre. Pero su fortuna pasó. Allí Turno, ya mediada la negra noche, disfrutaba en su soberbio palacio apacible sueño. Alecto se despoja de su fiero aspecto y de su cuerpo de furia, transformándose en figura de vieja. Su horrible frente se ve surcada de arrugas, una venda sujeta sus blancos cabellos, que ciñe un ramo de oliva. Trocada así en la vieja Cálibe, sacerdotisa de Juno, preséntase ante los ojos del mancebo y le habla de esta manera. Consentirás, oh Turno, en haber arrostrado en vano tantos afanes y en que pase tu cetro a manos de colonos troyanos. El rey latino te niega al pactado enlace y la dote que te has ganado con tu sangre, y quiere que un extranjero herede su reino. Ve ahora, iluso, ve a arrostrar peligros tan mal agradecidos. Ve y devela las huestes tirrenas. Asegura a los latinos el beneficio de la paz. La misma omnipotente hija de Saturno me ha mandado que viniera a decirte claramente estas cosas cuando estuvieras descansando en la serena noche. Ea, pues, disponte ufano a armar tu juventud guerrera y a sacarla de la ciudad. Embiste a los caudillos frigios, acampados en las márgenes del hermoso río, y abraza sus pintadas naves. Así lo manda la poderosa fuerza de los dioses. El mismo rey latino, si no te da por esposa a su hija y falta a su empeño, conozca y pruebe, en fin, las armas de Turno. Burlándose de la sibila, replícale así el mancebo. No ha faltado, como crees, un mensajero para anunciarme que han entrado naves extrañas en las aguas del Tíber. No me ponderes tanto los peligros que corro, no se ha olvidado de mí la regia Juno. Pero vencida por la edad y de sus estragos, incapaz por ello de discernir la verdad de las cosas, oh anciana. Te forjas vanos temores y te exageras los peligros en medio de las contiendas de los reyes. Ve a cuidar, como debes, de las imágenes de los dioses y de la seguridad del templo, y deja a los hombres el cuidado de las paces y las guerras. Estas palabras encendieron en ira a Alecto, cuando de pronto se apodera del joven, que la reconoce y la implora, súbito temblor. Sus ojos quedan desencajados. Tantas serpientes silban en la furia, tan patente se muestra en su horrenda figura. Entonces, revolviendo los llameantes ojos, rechaza al rey, suspenso y empeñado en disculparse, irgue en su cabello dos culebras, chasquea su látigo y con rabiosa lengua exclama así. Aquí estoy, aquí. Vencida de la edad y de sus estragos, incapaz por ello de discernir la verdad de las cosas, yo, que me forjo vanos temores y me exagero de los peligros en medio de las contiendas de los reyes. Mira estas serpientes. Vengo de la mansión de las furias, mis hermanas, y traigo en la mano guerras y matanzas. Dicho esto, arroja una tía al joven y se hinca en el pecho, humeante con negro resplandor. Rompe entonces su sueño indecible espanto. Todo su cuerpo se empapa en un sudor que le cala hasta los huesos, y fuera de sí, lanza bélicos rugidos. Revuélvese en el lecho, buscando sus armas. Sus armas busca por todo el palacio, respirando ansia insensata de hierro y lides y ardiendo en ciega ira. No de otra suerte, cuando se enciende una resonante lumbrada, de retamas debajo de una caldera llena de agua, hierve ésta con estrépito y se levanta espumante, y rebosa, y convertida en negro vapor, se exhala por los aires. Declara, pues, a sus principales guerreros que, rota la paz, va a marchar contra el rey latino,
y manda a prestar las armas, fortificar a Italia y arrojar de sus confines al enemigo. Él solo basta, dice, contra los teucros y los latinos. Dicho esto e invocando los dioses, excítanse mutuamente y porfía los rútulos a la guerra, movidos del amor que profesan a su rey, unos por su gallardía y juventud, estos por su regia prosapia, aquellos por sus preclaras hazañas. Mientras Turno infunde animoso brío a los rútulos, vuela Alecto, batiendo sus infernales alas, al campamento de los teucros, e ideando nuevas trazas, explora los sitios en que el hermoso Iulo se entretenía en acosar las fieras con lazos y a la carrera. Entonces la Virgen del Cosito comunica a sus perros súbita rabia, les lleva a la nariz el conocido olor de un ciervo para que ardientes le persigan, lo cual vino a ser la ocasión primera de tantos desastres y lo que inflamó en guerrera saña a aquellas rústicas gentes. Había un hermosísimo ciervo de gran cornamenta, al cual desde que aún mamaba arrebataron a su madre y criaban los hijos de Tirreo, y este también, que era el mayoral de los ganados del rey y el guarda de sus dilatados campos. Criábale con particular amor y le tenía acostumbrado a obedecer la Silvia, hermana de aquellos mancebos. Ella le adornaba las astas con guirnaldas, le peinaba el cuerpo y le lavaba en cristalinas fuentes. Hecho a que le pasaran la mano, a comer en la mesa de su ama, vagaba de día por las selvas, y a la noche, aunque ya muy entrada, se volvía por sí solo al conocido hogar. Sucedió por dicha aquel día que errante, lejos de él, cuando acababa de bañarse en un manso río y estaba descansando del gran calor en la verde ribera, le levantaron rabiosos los perros de Iulo, que por allí andaba cazando, e inflamado el mancebo en ansia de noble pres, le disparó del corvo arco una saeta, que dirigida con mano certera, así lo quiso la furia, fue silbando a traspasarle el vientre y los ijares. Huye el herido ciervo a la conocida morada, y lanzando gemidos, se entra ensangrentado en el redil, llenándolo con lastimosos acentos, cual si se quejara e implorase compasión. Silvia la primera, al verle, se golpea los brazos, grita socorro y concita a todos los rústicos pastores, que acuden de improviso, como que la horrible furia andaba oculta por aquellas calladas selvas. Cuáles armados con palos de tostada punta, cuáles con ñudosas estacas, todos con lo primero que han encontrado a mano y que la ira ha convertido en armas. Tirreo, que estaba a la sazón partiendo con apretadas cuñas una enorme encina, hace de su hacha, llama a toda su gente y acude también respirando saña. Entre tanto la horrible diosa, que desde su escondrijo ve llegada la ocasión de provocar una gran desgracia, se sube al tejado de la alquería, y desde aquella altura hace la señal de los pastores, esforzando con la corva bocina su voz infernal, con que retembló todo el monte y atronó a lo lejos las profundas selvas. Oyóla el apartado lago de Diana, oyéronla el río Nar, blanco con sus sulfurosas aguas y las fuentes de Belino, y temblorosas las madres estrecharon al pecho sus hijos. Al punto los indómitos pastores, oída la señal que les diera la horrible bocina, acuden presurosos, provistos de improvisadas armas, al mismo tiempo que la troyana juventud se precipita por todas las puertas de sus reales en auxilio de Ascanio. Ordénanse las huestes y trábase la lid, no ya, a la manera de campesinos, con recias estacas y garrotes de tostada punta, sino con espadas de dos filos. Una horrible mies de desnudos aceros eriza la vasta llanura, resplandecen las armas heridas del sol y reverbera la luz hasta las nubes, como cuando al primer soplo del viento empieza a blanquear una ola, va luego poco a poco hinchándose la mar, y levantando cada vez más altas sus olas, hasta que alza al firmamento aún las aguas de sus más profundos abismos. En esto el joven Almón, el mayor de los hijos de Tirreo, que lidiaba en primera fila, cae herido de una estridente saeta, que, hincándosele debajo de la garganta, ahogó con sangre sus labios la frágil vida. A su lado sucumben otros muchos, y entre ellos, mientras se estaba ofreciendo medianero para poner paz, el anciano Galeso, varón el más justo y rico que tenía entonces la Ausonia. 5 rebaños de ovejas y 5 vacadas volvían casi de noche de sus dehesas, y en la labranza de sus heredades empleaba 100 arados. Mientras con dudosa fortuna sigue trabada aquella lid en los campos, la furia,
que ha cumplido ya su promesa ensangrentando la guerra y ocasionando muertes al primer choque, abandona la Hesperia, y remontándose al aéreo espacio, habla así ufana a Juno con arrogantes voces. Allí tienes suscitada con una sañuda guerra la discordia que apetecías. Prueba ahora a amistarlos de nuevo y a ponerlos en paz. Una vez que ya he rociado a los teucros con sangre ausonia, más haré todavía si me aseguras que tal es tu voluntad. Yo esparciré rumores que subleven a los pueblos comarcanos e inflamaré los ánimos en insano furor guerrero para que de todas partes acudan en auxilio de los latinos. Yo sembraré de armas los campos. Juno le respondió. Harto hay ya de terrores y amaños. Ya hay ocasión bastante para la guerra, y lidian cuerpo a cuerpo. Esas armas que les dio la ventura están ya bañadas de reciente sangre. Celebren ya, en buen hora, tales bodas, yúntense con tales lazos el ilustre hijo de Venus y el rey latino. Por lo que a ti toca, no consentirá el sumo padre, árbitro del Olimpo, que por más tiempo vagues libre por los espacios etéreos. Vuélvete a tu morada. Yo proveeré por mí misma a cuanto pueda sobrevenir en esta trabajosa empresa. Esto dijo la hija de Saturno. Alecto entonces, batiendo sus estridentes alas, cuajadas de sierpes, vuela a la mansión del Cosito, abandonando las celestes alturas. Hay en el corazón de Italia, a la falda de una alta sierra, un sitio noble y famoso en gran parte de la tierra, denominando los valles Samsanctos, circuidos por todos lados de frondosas selvas y por cuyo centro pasa un tortuoso torrente, rompiéndose entre peñas con fragoso estruendo. Ábrese allí una horrenda cima, respiradero del infernal Plutón, ancho abismo que sirve de pestilentes fauces al desbordado Aqueronte. Húndese por allí la furia, aborrecido numen, y el cielo y la tierra respiran libres de su presencia. En tanto la reina, hija de Saturno, preserva en dar la última mano a la guerra. Abandonando el campo de batalla, precipítase la innumerable muchedumbre de los pastores hacia la ciudad, llevándose los cadáveres del mancebo Almón y del ya desfigurado Galeso, implorando a los dioses, tomando a Latino por testigo de aquel desastre. Llega en esto turno, y en medio de aquel furioso y sangriento tumulto aumenta la confusión con sus quejas de que se llame al reino a los troyanos, de que se solicite una alianza frigia y de que a él se le arroje del palacio. Entonces aquellos cuyas madres, poseídas de báquico furor, vagan por las enmarañadas selvas celebrando orgías, tanto influjo ejerce el nombre de Amata. Acuden también en tropel y fatigan el viento con sus bélicos clamores. Todos, a despecho de los presagios contra la voluntad de los dioses, piden, con perverso consejo, una guerra infanda y asedian a porfía el palacio del rey latino. Él se resiste, semejante a una roca del mar, inmóvil y sustentada en su gran mole, entre el fragor de los vientos desatados y de las olas furiosas que ladran a su alrededor. Vanamente se estremecen en contorno los escollos y las espumosas peñas, y baten sus costados las rechazadas algas. Más viento, en fin, que no hay camino de conjurar aquel desacordado empeño y que las cosas van a merced de la despiadada Juno, toma repetidas veces por testigos a los dioses y a las vanas auras, exclamando. ¡Ay! Los hados nos quebrantan, la tempestad nos arrolla. Con vuestra sacrílega sangre pagaréis, oh míseros. Ese atentado. A ti, oh turno. Te está reservado un lastimoso desastre y con tardíos votos implorarás a los dioses. Yo, por mí, tengo asegurado mi sosiego. A la vista está el puerto de todas mis esperanzas. Solo pierdo una muerte feliz. Dicho esto, se encerró en su palacio y abandonó las riendas del gobierno. Existía en el Lacio Hesperio una costumbre, que las ciudades albanas observaban de muy antiguo como sagrada y que hoy conserva todavía Roma, la señora del mundo, cuando se dispone a mover guerras, ya para llevar terrible estrago a los getas, ya a los hircanos o a los árabes, ya se encamine al país de los indios y avanzando más hacia la aurora, vaya a recobrar de los partos sus enseñas. Dos puertas hay en el templo de la guerra, así las llaman, consagradas por la religión y por el miedo al cruento Marte. Guardan las 100 cerrojos de bronce e indestructibles barras de hierro, y Jano, además, las custodia permanentemente. Tan luego como el Senado declara la guerra, el mismo cónsul en persona,
vestido de la trábea quirinal y de la gabina toga, insignias de su dignidad, abre las puertas y proclama la guerra. Síguele toda la juventud, y con ronco son responden los clarines a su vocerío. De esta manera querían que declarase Latino la guerra a los troyanos y abriese las infaustas puertas. Mas no quiso el rey tocarlas con su mano, y rehuyendo aquel fatal ministerio, fue a sepultarse en lo más profundo de su palacio. Entonces la reina de los dioses, desprendida del cielo, empuja con su propia mano las puertas, harto tiempo cerradas para su impaciencia, y haciéndolas girar sobre sus goznes, rompe las férreas vallas de la guerra. Arde en bélico furor Italia, antes sosegada e inmóvil. Unos se preparan a servir de peones, otros, jinetes en fuertes corceles, levantan con sus furiosas arremetidas nubes de polvo. Todos buscan armas. Unos acicalan leves rodelas y brillantes dardos y afilan las segures en las piedras. Todos se deleitan en tremolar banderas y en oír el ruido de las trompetas. 5 grandes ciudades a porfía baten los yunques y renuevan las armas. La poderosa Atina, la soberbia Tibur, Ardea, Crustumera y la torreada Antemna. Forjan yelmos, reparos seguros para las cabezas. Con dobladas varas de sauce forman adargas. Otros corazas de metal. Otros extienden la flexible plata en forma de leves grebas. Todos olvidan su amor a la reja y al arado. La hoz se trueca en arma. Todos reforjan en el horno las espadas de sus padres. Suenan las trompetas, vuelan las órdenes de escuadra en escuadra. Fuera de sí, hace el yelmo guardado en su hogar. Aquel sujeta al no usado yugo sus fogosos caballos. Cual embraza el escudo y viste la loriga de triple franja de oro, cual se ciñe la fiel espada. Abridme ahora, oh musas, el helicón e inspirad mis cantos. Decidme cuáles reyes tomaron parte en aquella guerra, cuáles ejércitos llevaron en su seguimiento los campos, qué guerreros florecían ya entonces en la fecunda Italia, en qué guerras ardió por aquellos tiempos, pues vosotras, oh diosas, lo tenéis presente y podéis recordar al mundo esas cosas, que escasamente ha traído hasta nuestra edad un leve soplo de la fama. El primero que se encamina a la guerra desde las playas tirrenas con sus armadas huestes es el feroz Mecencio, despreciador de los dioses. Junto a él va su hijo Lauso, el más apuesto guerrero de Italia, después del laurentino Turno. Lauso, domador de caballos y terror de las fieras, capitanea en vano 1000 guerreros de la ciudad de Agila. Mancebo digno de mejor fortuna en el trono y de no tener por padre a Mecencio. En pos de ellos ostenta en el campo su carro decorado con palmas y sus vencedores caballos el hermoso Aventino, hijo del hermoso Hércules, llevando en su escudo la empresa paterna, la hidra ceñida de 100 serpientes. La sacerdotisa Rea, mujer unida a un dios, le dio a luz furtivamente en la selva del monte Aventino, después que Hércules, muerto Gerión, llegó vencedor a los campos laurentinos y fue a bañar sus vacas y veras en el río Tirreno. Sus soldados llevan a la guerra picas y terribles chuzos con ocultos rejos y pelean con lanzas sabinas de redondo cabo. Aventino, a pie, ceñido de la piel de un enorme león, erizada de espantosas vedijas y cubierta la cabeza con las quijadas de la fiera, en que todavía brillan sus blancos dientes, se encamina al real alcázar, horrible con aquellos arreos, a la usanza de los de su padre Hércules. Vienen después 2 hermanos, Catilo y el fogoso Coras, mancebos argivos, abandonando las murallas tiburtinas, así llamadas del nombre de su hermano Tiburto. Siempre en primera fila se precipitan sobre las apiñadas huestes contrarias. Tal descienden de la alta cumbre de un monte 2 centauros, hijos de las nubes, abandonando en rápida carrera el Jómole y el nevado Otris. Ábreles la selva ancho paso, y por él caen tronchadas las ramas con fragoso estruendo. No faltó allí en aquel trance el fundador de la ciudad de Prenesta, el rey Século, a quien todas las edades han creído hijo de Vulcano, nacido entre agrestes alimañas y hallado en una hoguera. Acompáñale innumerable turba de pastores, los que moran en la alta Prenesta y en los campos de Gabina, cara a Juno, y los del frío Anieno y los de las peñas cérnicas, regadas por 100 arroyos, y también a los que sustentan la rica Anagnia y el río Amaceno. No todos estos llevan armas, ni hacen resonar yelmos ni carros. Los más disparan con la honda pelotas de pardo plomo.
Otros blandan 2 dardos en la mano y cubren sus cabezas rojos capirotes de piel lobuna. Llevan descalzo el pie izquierdo y una abarca de cuero crudo les cubre el derecho. Entre tanto Mesapo, domador de caballos, hijo de Neptuno, a quien no es dado postrar ni con fuego ni con hierros, concita súbitamente a la pelea a sus pueblos, por largo tiempo sosegados, y a sus no aguerridas huestes, y empuña la espada. Marchan con él los escuadrones feseninos y los faliscos, afamados por su justicia. Los que oran en las alturas de Soracte, y en los flavinios campos, y en las montuosas márgenes del lago Cimino, y en los bosques capenos. Caminaban en iguales grupos, entonando loores a su rey, semejantes a una bandada de nevados cisnes, que, de vuelta de los prados a donde han ido a pastar, surcan el líquido éter exhalando por los largos cuellos canoros acentos con que resuena el río y que repite con lejanos ecos el lago Asia. Nadie, al ver tal muchedumbre, la hubiera tomado por un ejército cubierto de hierro, sino por una aérea nube de aquellas roncas aves precipitándose desde la alta mar hacia las playas. He aquí a Clauso, del antiguo linaje de los Sabinos, que viene capitaneando una poderosa hueste, poderoso como ella, y de quien descienden hoy la tribu y la familia Claudia, difundida por el Lacio desde que Roma le dio en parte a los Sabinos. Vienen con él la gran cohorte amiterna y los antiguos Quirites y todas las armadas gentes de Ereto y de la olivífera Mutusca, los de la ciudad de Nomento, los de las húmedas campiñas de Belino, los que habitan las enriscadas asperezas de Tétrica, el monte Severo y la Casperia y los forulos y las orillas del río de Himela. Los que beben las aguas del Tíber y del Favaris. Los que enviara la fría Nurcia, las huestes de Horta y los pueblos latinos y los que divide, cruzando por mitad de su territorio, el río Alia, nombre infausto. Tan numeroso como las olas que revuelve el africano mar cuando el fiero Orión se esconde en las aguas invernales, o como las espigas que tuesta el nuevo sol en los campos del Hermo o en los rojos sembrados de la lilia, resuenan los escudos, teme la tierra al batir de las pisadas. Acude por otra banda en su carro el hijo de Agamenón, Aleso, enemigo del nombre troyano, trayendo en auxilio de turno 1000 pueblos feroces, los que revuelven con el rastrillo los fértiles viñedos másicos, los que envían a aquella guerra, desde sus altos collados, los senadores de Aurunca y los que moran junto al golfo Sidicinio. Los de Cales y los del cenagoso río Volturno, y con ellos el áspero Satículo y la hueste de los Oscos. Sus armas son chuzos despuntados, a que ajustan largas correas. Una adarga cubre su brazo izquierdo y lidian cuerpo a cuerpo con espadas corvas. Ni serás olvidado en mis versos, oh Ovalo. De quien es fama que te hubo de la ninfa Cebetida el rey Telón, cuando ya anciano reinaba sobre los televos de Caprea. Mas no contento su hijo con los estados de su padre, ya entonces extendía su dominio a los pueblos sarrastes y a los llanos que riega el Sarno, y a los que pueblan a Rufra y a Bátulo, y los campos de Selena, y los que miran las fructíferas murallas de Abella. Estos blandan dardos arrojadizos al modo de los teutones, llevan capacetes de corteza de alcornoque, y en sus manos brillan rodelas y espadas de acero. También te envió a aquella guerra la monstruosa Nersa, oh Ufente. De preclara fama y venturoso en armas. Tú, a quien señaladamente obedece el Equícola, pueblo feroz dado a la montería, y que labra armado una dura tierra, siempre sediento de nuevas rapiñas y de vivir del robo. Viene también, enviado por el rey Archipo, el fortísimo Umbro, sacerdote de la nación Marrubia, ceñido el yelmo de ramos de feliz oliva, el cual solía adormecer con el canto y con la mano a las víboras y a las hidras de ponzoñoso aliento, y aplacar sus iras, y tenía el arte de curar sus mordeduras. Mas no le bastó para sanar la herida de una lanza troyana, ni le aprovecharon para ella sus soñolientos cantos ni las hierbas cogidas en los montes marsos. Y lloraron tu muerte el bosque de Angitia y las cristalinas aguas del lago Fusino. Iba también a la guerra Virbio, hermosísimo hijo de Hipólito, enviado a ella por su madre Aricia, que le criara en los bosques de Egeria, en los contornos de la húmeda playa donde se alza el rico altar de la bondadosa Diana.
Es fama que Hipólito, luego que pereció por arte de su madrastra, y despedazado por sus furiosos caballos, satisfizo con su sangre la venganza de su padre, tornó segunda vez a la tierra, resucitado con hierbas de peón que le dio la enamorada Diana. Entonces el Padre Omnipotente, indignado de que un mortal hubiese vuelto de las sombras infernales a la luz de la vida, precipitó con su rayo en las hondas estigias al hijo de Febo, inventor de la poderosa arte médica. Mas la divina Diana esconde a Hipólito en sus repuestas moradas y lo encomienda a la ninfa Egeria y a la espesura, para que allí solo y sin gloria pasase la vida en las selvas de Italia bajo el nombre de Virbio. De aquí proviene que ni al templo de Diana ni a sus bosques sagrados se permita llegar caballos, porque estos, espantados con la vista de los monstruos marinos, arrastraron por la playa al carro y al mancebo. No menos que él, ejercitaba su hijo en las llanuras los fogosos caballos y se precipitaba en su carro a las batallas. Osténtase también armado entre los primeros el mismo turno, llevándoles toda la cabeza. Su alto almete, crinado de 3 penachos, sostiene a la quimera, arrojando por las fauces los fuegos del Etna. Cuanto más se embravece la lid con la derramada sangre, más ella retiembla y vomita lívidas llamas. En el oro de su ligero escudo se ve representada a Io, erguidos los cuernos, cubierta ya de cerdas, ya convertida en vaca, larga y memorable historia. Paréntesis que cierra punto. Vese también allí a Argos, custodio de la Virgen y a su padre Ínaco derramando de su cincelada urna un caudaloso río. Síguele una nube de peones cubiertos de adargas, que se extienden por todo el ámbito de la campiña. Entre ellos van la gente argiva, las huestes auruncas, los rótulos, los antiguos sicanos y las escuadras sacranas y los labicos, de pintadas rodelas, los que cultivan tus bosques o Tíber. Y la sagrada margen del Numico, y los que revuelven con la reja los collados rútulos y el monte Circeo, a cuyos campos presiden Júpiter Anjuro y Feronía, a quien recrean las lozanas selvas. Los que habitan a orillas de la negra laguna Cesatura, donde el frío ufente se abre camino por hondos valles y va a perderse en el mar. Vino en pos de ellos la guerrera Virgen Camila, de la nación Volsca, capitaneando lucidos escuadrones cubiertos de acero. No están avesadas sus mujeriles manos a la rueca ni a los canastillos de Minerva. Pero sabe resistir los duros afanes de la guerra y vencer en su rápida carrera a los vientos. Capaz hubiera sido volar por encima de las mieses sin tocarlas ni doblegar tiernas espigas, y de cruzar el mar, suspendidas sobre las hinchadas olas, sin mojar en él las veloces plantas. Toda la juventud, todas las madres se precipitan de los caseríos y de los campos para verla pasar embelesadas y admirar su bizarría. Cómo vela sus delicados hombros un regio manto de púrpura, cuál sujeta sus cabellos un broche de oro, cuán airosa ostenta a la espalda una aljaba licia y blande en su mano, a modo de los pastores, una lanza de mirto con ferrada punta. Libro 8. Levanta turno en Laurento el pendón de la guerra y envía a pedir auxilios a los pueblos del Lacio. Aparécese en sueños a Eneas el dios del Tíber, le recuerda las profecías de Héleno y le aconseja que solicite la alianza de Evandro, rey de los Árcades, establecido en el monte Palatino, cuna de la futura Roma. Pasa Eneas a la ciudad de Evandro, que le acoge con paternal bondad, le refiere el origen de las fiestas instituidas en honor de Alcides, por la muerte dada a Caco en aquellos mismos sitios, y juntos los visitan, recordando su historia. Pide Venus a Vulcano armas para su hijo Eneas, que al punto forjan los cíclopes por mandato del dios. Por consejo de Evandro va Eneas, acompañado de Palante, hijo de aquel rey, a ponerse al frente de los tirrenos, rebelados contra su impío rey Mecencio. Venus se aparece a Eneas y le entrega las armas forjadas por Vulcano, en que están esculpidas con divino arte las futuras grandezas romanas. Corchete que cierra. Luego que Turno levantó en el alcázar de Laurento el pendón de la guerra y retumbaron con ronco estruendo las bocinas. Luego que apercibió a la lid sus bravos caballos y sus armas, conturbáronse de súbito los ánimos. Al mismo tiempo todo el Lacio se conjuró en tumultuario alboroto, y la impetuosa juventud prorrumpe en fieros clamores. Sus primeros capitanes, Mesapo, Ufente y Mecencio, despreciador de los dioses, allegan con violencia auxilios de todas partes y talan a los labradores sus dilatados campos.
Enviado Vénulo, parte a la ciudad del gran Diomedes en demanda de socorros y para noticiarle que los teucros se hallan en el Lacio. Que a él ha arribado Eneas con su armada, trayendo consigo sus vencidos penates. Que se dice destinado por los hados a reinar en aquellas regiones. Que muchos pueblos han ido ya a reunirse al héroe Dardanio. Que su nombre va teniendo cada vez más eco en todo el Lacio. Y por último, ¿qué mejor que el rey turno o que el rey latino? Debía él conocer claramente qué preparan aquellos comienzos y a cuál resultado de la guerra aspira Eneas si le propicia la fortuna. Así andaban las cosas por el Lacio, con lo que fluctuaba el héroe troyano en un mar de cuidados, llevando ya aquí, ya allí su pensamiento, sin acertar a fijarle en parte alguna. No de otra suerte la trémula luz del sol o la imagen de la radiante luna, cuando reverbera en las aguas de un jarrón de bronce, revolotea, iluminando todos los contornos, chispea en los aires y va a herir los artesones de la encumbrada techumbre. Era la noche, y un profundo sueño embargaba a los fatigados vivientes de la tierra y de los aires, cuando el gran caudillo Eneas, turbado el pecho con los tristes pensamientos de la guerra, se tendió en la ribera bajo la bóveda del frío éter, y dio a sus miembros un tardío descanso. Entonces el mismo dios de aquellos sitios, el Tíber, se le apareció, en figura de un anciano, entre los frondosos álamos de la ribera, y levantándose del fondo de sus serenas aguas, cubierto con un ligero cendal de verdoso color y ceñido el cabello de hojosas espadañas, le habló así, sosegando su espíritu con estas palabras. Oh hijo del linaje de los dioses, que nos restituyes la ciudad troyana salvada de manos de sus enemigos, y conservas el eterno Pérgamo. Oh tú, esperado en el suelo de Laurento y en los campos latinos. Aquí tienes segura morada y seguros penates. No desistas ni te dé gran cuidado de esta guerra. Ya para ti han acabado los grandes afanes, ya han calmado las iras de los dioses. No creas que esto es ilusión del sueño. Ya vas a encontrarte, tendida bajo las encinas de la ribera, una corpulenta cerda blanca dando de mamar a 30 lechoncillos blancos como ella. Este es el sitio en que has de edificar tu ciudad, este el descanso de tus trabajos. 1. Repetición de las palabras del rey Heleno en su vaticinio, libro 3, v. 390 y siguientes. Pasados enseguida 30 años, Ascanio edificará la ciudad de Alba, cuyo preclaro nombre recordará el encuentro de que te he hablado. Lo que te vaticino es seguro. Ahora te diré en pocas palabras por qué medios alcanzarás la victoria, qué es lo que más importa. Escucha. Los árcades, descendientes de Palante, que siguiendo las banderas de su rey Evandro vinieron a estas playas, fijaron aquí su asiento, edificaron en los montes una ciudad a la que pusieron por nombre Palantea, del de su progenitor Palante. Estos están en continua y porfiada guerra con la nación latina. Ajusta, pues, con ellos estrecha alianza y asegúrate el auxilio de sus armas. Yo mismo te conduciré por mis orillas y por mis aguas propias, de suerte que puedas con tus remos navegar contra la corriente. Levántate, hijo de una diosa. En cuanto las primeras estrellas desaparezcan bajo el horizonte, ofrece a Juno las debidas preces y aplaca a fuerza de suplicantes votos su ira y sus amenazas. Una vez vencedor, me tributarás honrosos sacrificios. Yo soy el cerúleo Tíber, río el más querido del cielo, el que, como ves, ciñe estas riberas con abundosa corriente y cruza esas pingües campiñas. Aquí tengo mi gran palacio, mi fuente nace entre nobilísimas ciudades. Dijo, y se sumergió en las profundidades de su fondo. La noche y el sueño abandonan a Eneas, que se levanta al punto, y mirando la naciente luz del nuevo sol, coge en sus palmas ahuevadas agua del río, conforme al rito, y da al viento estas palabras. Oh ninfas, ninfas de Laurento, de do desciende el linaje de los ríos. Y tú, oh padre Tíber, de sacra corriente. Acoged a Eneas y apartad de él, en fin, los peligros. Sea cual fuere la fuente donde nacen tus aguas, o tú que te compadeces de mis desventuras. Sea cual fuere el suelo de donde brotas, siempre tributaré ofrendas en honra tuya. Oh el más hermoso de los ríos, cornígero rey de los raudales de Hesperia. Ah, sé conmigo tras tantos afanes y confirma tus prósperos oráculos con prontos auxilios.
Dice, y escogiendo en su armada 2 birremes, las provee de remeros y gente armada. Mas he aquí que de pronto, oh asombroso prodigio, aparece por medio de la selva, y va a tenderse en la verde playa, una cerda blanca rodeada de su cría, toda de igual color, a ti al punto, oh poderosísima Juno. Consagra el piadoso Eneas aquella ofrenda, inmolando en tus altares la madre y la cría. Durante toda aquella noche el Tíber había amansado sus hinchadas olas y abajádose, refluyendo en su silencioso cauce, a manera de un estanque o de una apacible laguna, para que no opusiesen al remo sus aplanadas y serenas aguas resistencia alguna. Aceleran, pues, el comenzado camino. Deslízanse por las aguas con plácido rumor las embreadas naves, maravíllanse las ondas, maravillase el bosque con el desusado espectáculo de los espléndidos escudos de aquellos guerreros y aquellas pintadas barcas que bogan por el río. Día y noche fatigan el remo, surcando los largos recodos que forma el Tíber entre variadas arboledas cuyo pomposo ramaje los cubre, y hendiendo las verdes selvas que se reflejan en la mansa corriente. Ya el ígneo sol inflamaba el cenit cuando divisaron a lo lejos unas murallas, una fortaleza y algunas escasas habitaciones, las mismas que ahora ha levantado al firmamento el poderío romano y que entonces formaba la pobre capital del rey Evandro. Hacia ella enderezan al punto las proas y se acercan a la ciudad. Casualmente aquel día estaba el rey Árcade ofreciendo en un bosque delante de la ciudad solemnes sacrificios al grande hijo de Anfitrión y a los dioses. Con él su hijo Palante, los mancebos principales de la nación y el reducido senado estaban quemando inciensos. Tibia la sangre de las víctimas. Humeaba en las aras. Luego que vieron las altas naves que se deslizaban por entre el opaco bosque, apoyadas en lo callados remos, aterráronse con aquella súbita aparición, y todos a la par se ponen en pie, abandonando las mesas. Pero el valeroso Palante les impide interrumpir los sacrificios, y empuñando una jabalina, se precipita al encuentro de los forasteros, a quienes grita de lejos desde lo alto de un collado. ¿Qué causa, oh mancebos? Os impulsó a tentar estas ignotas regiones. ¿A dónde vais? ¿Qué linaje es el vuestro? ¿De dónde venís? ¿Nos traéis la paz o la guerra? Entonces el caudillo Eneas, alargando en su mano una rama de pacífica oliva, le habló así desde la alta popa. Viendo estás troyanos y armas enemigas de los latinos. Viendo estás a unos fugitivos de las soberbias armas del Lacio. A Evandro buscamos. Cuéntale esto y dile que los caudillos elegidos de la nación dárdana vienen a pedirle alianza. Pasmóse Palante al oír aquel gran nombre de Troya y, oh tú, quien quiera que seas, respondió, salta a la playa y ven a hablar con mi padre. Ven a ser huésped de nuestros penates. Al mismo tiempo tiende la mano a Eneas y se la aprieta cariñosamente, con lo que, dejando el río, penetran juntos en el bosque. Entonces Eneas dirigió al rey estas palabras amigas. Oh el mejor de los griegos, a quien la fortuna ha querido que dirija mis súplicas y tienda los ramos de oliva entrelazados con las sagradas ínfulas. En verdad no me inspiraste temor, aunque caudillo de los dánaos, y Árcade, aunque unido por tu linaje a los dos atridas. Antes la rectitud de mis intenciones, los santos oráculos de los dioses, nuestro origen común y tu fama, esparcida, por toda la haz de la tierra, me han unido a ti, impulsándome de consuno mi voluntad y los hados, Dárdano, primer padre y fundador de la ciudad de Troya, nacido de Electra, hija de Atlante, al decir de los griegos, pasó al país de los teucros. El poderoso Atlante, que sostiene las etéreas bóvedas en sus hombros, fue el padre de Electra. Vuestro primer ascendiente es Mercurio, a quien la cándida Maya concibió y dio a luz en las heladas cumbres del monte Silene, y a Maya, si damos crédito a las tradiciones, la engendró Atlante, el mismo Atlante que sustenta las estrellas del firmamento. De esta suerte vuestro linaje y el mío arrancan de un mismo tronco. Fiado en todo esto, ni te he enviado embajadores, ni he empleado artificios para tantear tus disposiciones. Yo mismo te presento mi cabeza, yo mismo vengo suplicante a tus umbrales. Esta misma nación de los rútulos, que te acosa con impía guerra, cree que si logra arrojarnos de sus confines, ningún obstáculo la impedirá someter completamente a Hesperia y dominar.
En cuanto espacio bañan los dos mares que la ciñen por norte y mediodía. Recibe mi fe y dame la tuya. Conmigo traigo gente esforzada para la guerra, ánimos valerosos y una juventud probada en la desgracia. Mientras esto decía Eneas, contemplaba Evandro con viva atención sus ojos, su rostro, todo su cuerpo. Enseguida le responde estas breves palabras. Con cuánto placer, oh el más fuerte de los teucros, te recibo y te reconozco. ¿Cómo me recuerdas el acento, la expresión, el semblante de tu padre, el grande Anquises? Me acuerdo de que habiendo ido Príamo, hijo de Laomedonte, a visitar el reino de su hermana Hesione, arribó a Salamina y fue de paso a recorrer los helados confines de nuestra Arcadia. Vestía entonces mis mejillas el primer bozo de la juventud, causábame admiración los caudillos teucros, causábamela el hijo de Laomedonte. Pero Anquises descollaba por encima de todos ellos. Ardía mi mente en juvenil afán de hablar con el héroe y de enlazar mi diestra con la suya. Lleguéme a él y le conduje solícito a las murallas de Feneo. Luego, al separarnos me dio una soberbia aljaba llena de saetas licias y una clámide recamada en oro, a más de 2 áureos frenos, que ahora posee mi hijo Palante. Así, pues doy gustoso la mano a la alianza que me proponéis, y mañana, apenas el primer albor del día vuelva a iluminar la tierra, os despacharé bien provistos de socorros hasta donde alcancen mis riquezas. Entretanto, pues venís como amigos, celebrad gozosos con nosotros este sacrificio anual, que no me es lícito demorar, y acostumbraos desde ahora mismo a las mesas de vuestros aliados. Dicho esto, manda cubrir nuevamente las mesas de manjares y copas, y él mismo coloca a sus huéspedes en asientos de césped, brindando al principal de todos, Eneas, a ocupar un solio de arce, cubierto con la peluda piel de un león. Enseguida algunos mancebos elegidos y el sacerdote del Lara traen las entrañas asadas de los toros, cargan en canastillos los dones preparados de Ceres y suministran los de Baco. Eneas, y con él toda la troyana juventud, se comen los lomos de un buey entero y las entrañas consagradas. Luego que hubieron saciado el hambre, hablóles en estos términos el rey Evandro. Estas sacras ceremonias que veis, este solemne festín, ese altar dedicado a una divinidad tan poderosa, no nos los impone una superstición, ignorante de las antiguas tradiciones religiosas. Libertados de un horrendo peligro. Oh huésped troyano. Dedicamos esta fiesta a renovar y a honrar la memoria de un gran beneficio recibido. Mira primeramente esa roca suspendida de esos riscos, mira esas moles dispersas en una vasta extensión. Esa desierta cueva en el monte y ese gran hacinamiento de derruidos peñascos. Allí hubo una espaciosa caverna, inaccesible a los rayos del sol, en que habitaba el horrible monstruo Caco, medio hombre y medio fiera. Su suelo estaba siempre empapado de caliente sangre. En sus odiosas puertas pendían clavadas multitud de pálidas y sangrientas cabezas. Vulcano era su padre. Por la boca arrojaba las negras llamas de aquel dios y su cuerpo se movía como una inmensa mole. Por fin, el tiempo concedió a nuestras súplicas que acudiese una divinidad en nuestro auxilio, y, en efecto, el gran vengador Alcides, soberbio con la muerte y los despojos del triple Gerión, vino aquí vencedor, pastoreando sus enormes toros, que ocupaban todo el valle y las márgenes del río. Caco entonces, excitado por las furias y para que nada hubiese que no intentase en punto a maldad y dolo, sustrajo de la majada 4 excelentes toros y otras tantas hermosísimas becerras, y para que sus pisadas no dieran indicios del robo, se los llevaba a su cueva, tirándolos de la cola, con lo que desaparecía todo rastro del hurto, y los escondía bajo una opaca peña. Ninguna señal podía guiar a la cueva para buscarlos. Sucedió pues, que cuando ya el hijo de Anfitrión iba sacando de las majadas de su rebaño bien pastado, y se disponía a la partida, empezaron los toros a mugir, llenando con sus lamentos todo el bosque y las colinas que iban abandonando, a cuya voz respondió, mugiendo en la caverna, una de las becerras robadas, burlando así las esperanzas de Caco. Enfurécese con esto Alcides y arde en su pecho negra hiel. Empuña rabioso sus armas, su nudosa masa, y se lanza a la cumbre del empinado monte. Entonces por primera vez nuestros mayores vieron a Caco trémulo y turbados los ojos.
Huye más rápido que el euro y se encamina a su cueva. El miedo le pone alas a los pies. Luego que se encerró y que, rompiendo las cadenas que lo sostenían, hubo desprendido un enorme peñasco que pendía del techo, dispuesto así por arte de su padre, con lo que fortificó reciamente la entrada de su cueva, he aquí que llega Tirintio ardiendo en ira, y empieza a registrarlo todo en busca de la entrada, llevando los ojos de aquí para allá y rechinándole los dientes. 3 veces ardiendo en ira exploró todo el monte Aventino, 3 veces embiste en vano al peñón que cierra la boca de la cueva, 3 veces vuelve cansado a sentarse en el valle. Alzábase a espalda de la caverna una altísima y aguda roca, tajada por todos lados, lugar a propósito para que anidasen en él las aves de rapiña. Como aquella roca se inclinaba hacia la izquierda sobre el río, Hércules, empujándola con toda su fuerza por la derecha, la hizo estremecer y la descuajó, por fin, de sus profundas raíces. Precipítase con esto de repente, haciendo retumbar con su caída el inmenso éter. Estallan las riberas desmenuzadas, el río retrocede como aterrado. En esto aparecieron descubiertos el antro y el inmenso palacio de Caco, y se vieron patentes sus tenebrosas cavernas. No de otra suerte que si entreabriéndose la tierra a impulso de poderoso empuje, nos descubriese las infernales moradas y los pálidos reinos, aborrecidos de los dioses, veríamos el horrendo báratro, y a la súbita irrupción de la luz se estremecerían los manes. Así el monstruo, sobrecogido de súbito por la inesperada claridad del día, y encerrado en su hueca peña, empezó a lanzar rugidos más espantosos que de costumbre, mientras Alcides desde lo alto le acribilla a flechazos, echa mano de toda clase de armas y precipita sobre él troncos de árboles y enormes piedras. Entonces el monstruo, viendo que no le queda medio de huir de aquel peligro, empieza, oh prodigio, a arrojar por las fauces enormes bocanadas de humo, envolviendo la caverna en negras sombras, que lo sustraen a la vista, y aglomera bajo su mansión una humeante noche en que el fuego se mezcla con las tinieblas. No pudo ya Alcides reprimir su rabia, y precipitándose de un salto en medio del fuego, allí donde ondean las más densas humaredas, donde más hierve la negra niebla que llena la vasta caverna, allí agarra a Caco, que vanamente vomitaba llamas en medio de la oscuridad, le enlaza con sus robustos brazos y le comprime hasta hacerle saltar los ojos de sus órbitas y arrojar por la seca garganta un chorro de sangre. Arrancada de pronto la puerta, ábrese la negra cueva y descúbrense a la luz del día las becerras robadas y todas las rapiñas que negaba el perjuro. Acuden algunas gentes y sacan de la cueva, arrastrándole por los pies, el informe cadáver, sin acertar a saciarse de mirar aquellos terribles ojos, aquel rostro, el cerdoso pecho de aquella especie de fiera y los fuegos apagados en sus fauces. Desde entonces empezó a celebrarse esta fiesta en honor de Hércules, perpetuada por las generaciones agradecidas, habiendo sido Poticio su fundador, y la familia Pinaria, custodia del sacro rito hercúleo, erigió en el bosque ese altar, que siempre se denominará, siempre será el más grande para nosotros. Así, pues, oh mancebos, tomad parte en esta fiesta, ceñid de ramaje vuestras cabelleras en honor de los grandes hechos que vamos a celebrar, levantad las copas en las diestras, invocad a nuestro común numen y libad vino sin duelo. Dijo, y el álamo consagrado a Hércules veló con sus hojas de 2 colores la cabellera del héroe y pendió en guirnaldas de sus sienes, la sagrada copa llenó su mano y al punto todos alegres hacen en las mesas libaciones y elevan preces a las deidades. Alzábase entre tanto por el inclinado cielo la estrella de la tarde. Ya iban andando los sacerdotes y delante de todos Poticio, ceñidos de pieles conforme al rito, llevando en sus manos el fuego sagrado. Empiezan los festines, y las segundas mesas se cubren de gratos dones. En bandejas llenas se acumulan las ofrendas encima de los altares. Entonces comienzan sus cánticos los salios, ceñidas las sienes de guirnaldas de álamo, en torno de las encendidas piras. Este coro es de mancebos, aquel de ancianos. Ambos cantan en sus himnos los loores de Hércules y sus grandes batallas. Cómo ahogó con su mano las 2 serpientes, primeros monstruos que suscitó contra él su madrastra. Cómo develará 2 insignes ciudades, Troya y Ocalia.
cómo arrostró 1000 duros trabajos o el yugo del rey Euristeo, por disposición de la despiadada Juno. Tú, oh invicto, diste muerte con tu mano a los centauros Ileo y Folo, hijos de una nube. Tú la diste también al monstruo de Creta y al enorme león de la roca Nemea. De ti temblaron los lagos Estigios y el portero del Orco, tendido en su sangrienta cueva sobre un montón de roídos huesos. No hubo monstruo que lograra infundirte miedo, ni aun el mismo Tifeo, gigantesco y armado. No bastó a conturbar tu ánimo la serpiente de Lerna, esgrimiendo en torno de ti su multitud de cabezas. Salve, verdadera prole de Júpiter, ornamento añadido al coro de los dioses. Ven, sénos propicio y acepta estas ofrendas que te traemos. Con tales himnos celebran las glorias de Alcides. Sobre todo recuerdan la caverna de Caco y la muerte del monstruo entre las llamas que arrojaba con su aliento. Todo el bosque resuena con el estrépito de los cantares, que el eco repite en los collados. Concluidas las ceremonias religiosas, vuélvense todos a la ciudad. Abrumado por los años, iba el rey entre Eneas y su hijo Palante, entreteniendo con varias pláticas la molestia del camino. Todo lo observa con atentos ojos y de todo se maravilla Eneas. Entérase bien de los sitios, y gozoso inquiere y escucha una por una las tradiciones de los antiguos pobladores. Entonces el rey Evandro, fundador del Alcázar romano, dijo: Faunos y ninfas indígenas habitaban antiguamente en estos bosques, poblados por una raza de hombres nacidos de los duros troncos de los robles, sin costumbres ni cultura alguna. Ni sabían uncir toros al yugo, ni allegar hacienda, ni guardar lo adquirido. Los frutos de los árboles y la caza les daban un desabrido sustento. Saturno el primero vino del etéreo Olimpo a estas regiones huyendo de las armas de Júpiter, destronado y proscrito. Él empezó a civilizar a aquella raza indómita que vivía errante por los altos montes, y les dio leyes, y puso el nombre de Lacio a estas playas, en memoria de haber hallado en ellas un sitio seguro donde ocultarse. Es fama que en los años que reinó Saturno fue la edad de oro. De tal manera regia sus pueblos en plácida paz. Hasta que poco a poco llegó una edad inferior y descolorida, a que siguieron el furor de la guerra y el ansia de poseer. Entonces vinieron huestes ausonias y tribus sicanas, y muchas veces cambió de nombre esta tierra de Saturno. Entonces también la dominaron reyes, y entre ellos el fiero Tíber, terrible gigante, por quien, andando el tiempo, los ítalos denominaron Tíber a nuestro río. Así el antiguo Álbula perdió su verdadero nombre. Arrojado de mi patria y avesado a todos los trabajos del mar, la omnipotente fortuna y el inevitable hado me trajeron a estos sitios, a los que me impelían los tremendos mandatos de mi madre la ninfa Carmenta y los oráculos del dios Apolo. Dicho esto, prosigue su camino y enseña a Eneas el ara y la puerta que los romanos denominan Carmental. Antiguo monumento, levantado en honor de la ninfa Carmenta, fatídica profetisa que la primera vaticinó la futura grandeza de los hijos de Eneas y las glorias del monte Palatino. Enseguida le enseñó el espacioso bosque donde el valeroso Rómulo abrió un asilo, y bajo la fría roca el Lupercal, así llamado a la usanza de los árcades, que dan al dios Pan el nombre de Liceo. Igualmente le enseña el bosque del Sacro Argileto, y le refiere la historia de la muerte de su huésped Argos, tomando a aquellos mismos lugares por testigos de que no tuvo parte de ella. Desde allí le lleva a la roca Tarpeya y al futuro Capitolio, hoy cubierto de oro, entonces erizado de silvestre maleza. Ya en aquellos tiempos el religioso horror que infunde este sitio aterraba a los medrosos campesinos. Ya en aquellos tiempos temblaban a la vista del bosque y de la roca. En este bosque, dijo Evandro. En este bosque de frondosa cumbre mora un dios, no sabemos cuál. Los árcades creen haber visto en él al mismo Júpiter en el acto de batir frecuentemente con la diestra su negra égida y de concitar las tempestades. Esas dos ciudades derruidas, que ves más allá, son monumentos que recuerdan a los antiguos héroes que las poblaron. Fundó esta el padre Jano, aquella Saturno. Esta se llamaba Saturnia, aquella Janículo. Esto diciendo, se encaminaba a la humilde ciudad de Evandro. En lo que es ahora el foro romano veían andar esparcidos los rebaños. Las vacadas mugían en donde se alzan hoy las magníficas carinas.
Luego que llegaron al palacio, en estos dinteles, dijo, penetró Alcides vencedor. Esta morada le recibió en su seno.